Halo, terima kasih telah klik video ini. Tonton terus sampai habis ya. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe untuk dukung channel ini dan juga klik like dan share ke teman-teman biar bermanfaat bagi banyak orang. Yang pertama ada rebusan jahe. Untuk bahan-bahannya kita siapkan segelas air putih dan 1 ruas jahe ya. Kita siapkan jahenya, lalu kita potong sebesar 1 ruas jahe aja ya. Potong, setelah itu kita kupas hingga bersih. Setelah dikupas, jahenya kita potong tipis-tipis. Setelah dipotong panjang seperti ini, kita siapkan pancinya terlebih dahulu, lalu dimasukkan dalam panci dan beri segelas air. Jahe ini bisa meredakan tenggorokan yang sedang batuk ataupun pilek. Kita rebus dulu. Setelah mendidih seperti ini, kita tunggu hingga berwarna kecoklatan, hingga sari jahenya keluar ya. Nah, coklat seperti ini, lalu kita matikan apinya. Kita tuangkan air jahenya ke dalam gelas ya. Pada saat hamil, tentunya kita diberi pantangan untuk mengkonsumsi obat-obatan ya, karena sangat beresiko pada janin yang ada di rahim kita. Jahe ini sangat bermanfaat karena sebagai obat alami batuk pilek pada ibu hamil. Selain itu, banyak khasiat dari jahe ini untuk menambah metabolisme daya tahan tubuh pada ibu hamil. Ini dia air rebusan jahenya. Minuman ini bisa dikonsumsi secara teratur 3 kali sehari hingga batuknya reda ya Mams. Selanjutnya ada perasan lemon atau jeruk nipis. Kita siapkan 1 buah jeruk lemon, lalu kita tekan-tekan terlebih dahulu untuk memudahkan saat diperas ya, karena kita akan memerasnya dengan manual. Lalu kita potong menjadi 4 bagian, seperti ini. Lalu kita peras ya. Dalam 1 buah lemon dapat menghasilkan kurang lebih 1 hingga 2 sendok makan. Lemon ini kaya dengan vitamin C, jadi sangat membantu dalam penyembuhan batuk dan pilek. Dalam mengkonsumsi air lemon ini tidak dianjurkan bagi mami yang memiliki sakit MAH ataupun penyakit lambung. Bisa dikonsumsi 2 kali sehari setelah makan ya Mams. Selanjutnya kita beri air setengah gelas ya. Selanjutnya kita siapkan setengah air putih dan juga cuka apel atau vinegar. Kita larutkan 2 sendok makan cuka apel ke dalam air. Cuka apel ini mengandung bakteri baik untuk membantu menyembuhkan infeksi. Cara menggunakannya hanya dengan kumur-kumur dengan cuka apel 2 hingga 3 kali sehari untuk meredakan sakit tenggorokan. Air garam. Kita siapkan terlebih dahulu air hangat dan juga garamnya ya. Lalu kita larutkan garam pada air. Air garam ini digunakan untuk berkumur-kumur.
Fungsinya untuk meredakan tenggorokan yang gatal ketika kita batuk.